Meunyoe taboh na, meunyoe taboh makna bahasa Aceh, hanya saja lôn neuutus lé Allah Subhanahu wa Taala keunoe u peurukan bumoe tok-tok untuk membuat manusia berakhlak. Makna tok-tok peue? Hana laén. Cit nyan sagai, yaitu untuk membuat manusia berakhlak. Kadang ada sebahagian manusia yang tidak tahu definisi akhlak, dia menganggap, bahkan dia berkata, kalau memang misi Nabi diutuskan hanya untuk membuat manusia berakhlak, itu sungguh sangat kecil. Ubit that fungsi bah. Meunyoe Nabi, tugaih Nabi hanya untuk membuat manusia berakhlak. Nyan pakon ureuëng geupeugah nyan kecil, karena hana mengerti putra akhlak. Padahai persoalan akhlak itu adalah persoalan yang sangat besar. Teraturnya kehidupan tergantung akhlak, tidak teraturnya kehidupan juga ketergantungannya pada akhlak. Apabila akhlak manusia itu mulia, maka kehidupan itu sangat indah. Kehidupan sangat mulia, kehidupan itu sangat teratur, nyaman, dan damai. Sebaliknya, apabila akhlak manusia itu tidak baik, maka hancurlah di dalam kehidupan. Udeb hana mangat, udeb hana nyaman, udeb secara komunitas tidak menyenangkan, udeb secara keluarga pun kadang-kadang menyengsarakan. Sengsara teuh udeb. Pakon? Di saat manusia itu tidak berakhlak. Ureuëng geupula timon, geupula campli. Ladôm ureuëng geupeulahara kaméng, geupeulahara leumo. Apabila dua droe ureuëng nyoe hana berakhlak, atau salah satunya hana berakhlak, maka akan terzalimi yang lain. Ureuëng peulahara kaméng, hi geuhnyan peulahara kaméng. Nyang keubiet buet kaméng ipeulahara geuhnyan. Geupeulheueh kaméng. Hana geujaga kaméng. Hana geupeumpeuen kaméng, hana geuikat kaméng, ibeudôh jak rhot campli ureuëng jih. Maka terzalimilah ureuëng jih. Ijak pajoh timon ureuëng jih, terzalimi. Pakon terzalimi? Karena ureuëng peulahara kaméng tidak menjaga tugasnya. Atau bahasa gata takheun tidak berakhlak. Nyang ladôm ureuëng po kaméng tapeugah, "Hai Mawa, hai Cupo, kaméng droeneuh itamong lam rumoh lôn bunoe jak pajoh asam." Geujaweueb lé ureuëng po kaméng, "Hai adak kaméng kon hawa cit sigoe-goe keu asam." Itanyoe ureuëng po asam lheueh rugoe teuh ipajoh asam lé kaméng geuhnyan, até teulom tamah sakét ngon jawaban geuhnyan. Tapeugah lé tanyoe mangat geujaga. Geujaweueb lé geuhnyan, "Kaméng kon hawa cit keu asam sigoe-goe. Kaméng droe meunoe itamong lam dapu lôn, ipajoh breueh lôn. Hai meunoe, bék ipajoh naleueng sabe kon, jeuet ipajoh breueh sigoe-goe." Ka meutamah sakét geutanyoe ureuëng po breueh. Peulheueh leumo, padé ka dara, ibeudôh leumo, jak rhot padé. Terzalimi ureuëng po padé. Pakon? Karena ureuëng po leumo hana berakhlak. Meunyoe irhot lé leumo abua teuh, leumo apa teuh, ka jeuet lah. Tapi meunyoe irhot lé leumo gob, sabab ijih nyan mi, ya, abu-abu sekalian, para pemuda mandum, huköm nyang jipeubuet lé binatang nyan beurlaku di ateueh geutanyoe ureuëng po binatang. Beurlaku di ateueh geutanyoe ureuëng po binatang. Kaméng geutanyoe itamong lam keudè kupi gob, rhot glah anco. Wajéb bayeue. Soe bayeue? Ureuëng po kaméng. Kerusakan yang dilakukan oleh binatang, oleh bahaim, nyan dipundakkan di atas sahibnya bahaim, ureuëng po binatang. Jadi, iphok glah gob lé kaméng nyan saban lagée geuphok lé ureuëng po kaméng. Ibeudôh leumo abua geutanyoe jak rhot padé geutanyoe. Nyan padé geutanyoe saban lagée geurhot lé abua teuh. Ha, Ha, maka lôn peugah meunyoe irot lé leumo Abu Wad, hana that masalah. Tapi meunyoe irot lé leumo gob kan bermasalah bacut. Peue beungéh di teuma? Irot padé beu ôk lé leumo Abu Wad, peue tapeubungéh rot? Ya buah ke nyan, bèk kayém that nak rot. Meuseue. Geujak Abu Wad geudong bak binéh ateueh. Geutukui lam blang. Geurot padé droeneuh. Ék neucruk keuh? Na geulawa bak jaroe, ék neugeulawa Abu Wad neuh? Han ka? Paléng-paléng kan takhém. Ha, nyang keu meunan, até rot lé leumo Abu Wad, nyang keu lagèe nyan teuh. Ha. Tupo leumo nyan. Leumo Abu Wad neuh irot padé droeneuh. Ah, hana peue-peue nyan, saban lagèe geupajoh lé Abu Wad ubit. Pajoh lé leumo, saban lagèe geupajoh lé Abu Wad. Itu terjadi gara-gara tidak adanya akhlak. Jadi, persoalan akhlak adalah segala-galanya. Makna jih peue? Dari inan bermula kepada kebaikan dan dari situ juga bermula kepada kejahatan. Peue makna akhlak? Makna akhlak saboh tanggapan yang sangat cepat terhadap sebuah keadaan, terjadinya spontanitas tanpa butuh kepada pikir-pikir. Nyan akhlak keuh. Kon lagèe akhlak nyang muphom geutanyoe. Geutanyoe muphom akhlak, ureueng seungab-seungab nyan tapeugah geuh that akai geuh. Geuh that akai geuh nyan. Peue geuh that akai, seungab-seungab paléng geuduek. Padahai kon seungab geuh nyan, hana geuteupeue peugah. Keu bukti jih peue gob mupat ék geudeungoe. Seandai jih ureueng berakhlak, droe geuh han geumupat dan upat gob pun han geudeungoe. Pakon? Karena ureueng mupat dan ureueng deungoe adalah kongsi. Pakon kongsi? I ureueng mupat hase mupat meunyo hana geutanyoe tukang deungoe. Hase mupat gob gara-gara geutanyoe tukang deungoe. Oh, neujaweueb sidroe, Teungku, nyan meunyo sidroe sama sidroe. Nyoe kana geuh nyan ureueng mupat sidroe, ureueng deungoe limong. Kujak lôn sidroe treuk, kuat tamah nyang keunam. Nyan lôn geukira kongsi cit. Kongsi cit. Man pakon kongsi adak hana lôn geuh nyan kon ka geumupat si awai. Ka beutôi, tapi watèe na droeneuh, iteubiet upat meulimong boh pucôk treuk. Ka ramé ureueng deungoe mungken beuseumangat. Maka ureueng mupat nyang kongsi deungon ureueng nyang deungoe upat. Ureueng deungoe upat kongsi deungon ureueng nyang mupat. Ladôm ureueng hana bahan, hana geumupat, geudeungoe ék. Nyan kon akhlak. Atau biasa tadeungoe ureueng tuha geupeugah, "Gèt that akhlak si nyak nyan." Até jak keu ureueng tuha iteupeue peumiyueb sayeuep. Seubahagian daripada nyang maklum, manok agam ka na sit peumiyueb-miyueb sayeuep. Até meurumpok ngon manok inong nyang barô-barô. Ha, bagi kalon nyoe na manok inong peundatang barô. Kalon lé manok agam geutanyoe nyang crot ipeutreun sayeuep. Nyan peue? Manok agam berakhlak nyan kon, kon? Jadi kon inan ukuran akhlak jih. Peue cit, itulah tindakan yang terjadi secara spontan, cepat, hana berhajat kepada pike, secara mudah. Gara-gara na sesuatu nyang ka raséh dalam jiwa geutanyoe. Apabila perbuatan nyan baik, maka geukheun akhlak itu baik. Apabila perbuatan yang terjadi itu tidak baik, maka geukheun akhlak nyan tidak baik. Salah satu kiban contoh jih. Sidroe ureueng cukôp gasien. Hana sapeue na sajan geuh, hana harta. Watèe geukalon ureueng nyang meularat, watèe geukalon ureueng nyang meularat, meudeuet-deuet jantong geuh ingin membantu, tapi hana geubantu. Ikheun lé até, "Seandai jih na peue lôn leubeh, peue na lôn miliki, walaupun bacut, sunggoh lôn bantu ureueng nyan." Nyan keu ureueng nyang gasien nyan geukheun berakhlak peumurah. Karmu bahasa Arab. Pemurah. Pemurah itu adalah akhlak yang mulia. Padahal ureueng nyang gasien saat nyoe tidak pernah memberi. Hanya watèe geukalon ureueng meularat, langsung direspon oleh jiwa geuh nyan untuk membantu. Tetapi tidak ada sesuatu yang bisa dibantu. Nyan keu ureueng gasien nyan geukheun karim, orang yang pemurah. Pakon? Karena perasaan ingin membantu bunoe terjadi begitu cepat karena menanggapi sebuah suasana rasa mudarat yang dirasakan oleh keudroe-droe ureuëng. Hana payah pike-pike. Teubalek jih, ureuëng nyang mampu duek rapat i meulasah, pike keupada peuletakan batu pertama meuseujid. Kheun panitia, nyoe geutanyoe nyang ka na inoe tameukheun-kheun ilée padub-padub boh sak sapo teumé. Yoh gohlom imeulai ureuëng laén geuseuôt ureuëng gasien. Ilong Teungku malam nyoe nyang na mudah 10 boh sak. Ukeue hana lôn tuoh, meunyoe na teungoh lôn tamah lom, nyang hana ka keu muda nyoe. Geukheun lé ureuëng gasien. I Teungku Haji geupike, meunyoe dub apa nyan 10 boh, idroe hana cocok 20, awai ka geuneuk kheun 20 nyan. Bak nyang ka lheueh geujak u haji geukheun, bak lôn 50. Na ureuëng kaya. Kareuna Teungku Haji nyan ka geukheun 50, malée lagée geuh nyan meunyoe geukheun 50. Geukheun, bak lôn malam nyoe 50 sa. Leubeh geuh nyan saboh, kareuna brat kaya geuh nyan ngon Teungku Haji. Tanyong lé panitia, bapak dewan padub? Geupike lé pak dewan, suara terbanyak lam kawasan meuseujid nyan. Meunyoe tajok 100 nyoe, malée teuh. Atawa takuah ipiléh lé ukeue. Geujaweueb lé pak dewan, untuk sementara malam nyoe ilong 200. Nyan ureuëng nyang bi 50 kareuna malée ngon ureuëng gasien jih. Ureuëng nyang bi 50 sa kareuna malée ngon ureuëng 50 nyoe. Pak dewan geujok 200 kareuna malée geuh ngon ureuëng kaya nyang 50 sa. Nyan geuhnyan bi seumén 250 nyan. Na geukheun geuhnyan ureuëng peumurah? Jawabannya tidak. Pakon? Karena pemberian yang geuhnyan lakukan bukan tindakan yang spontan dengan sebab sesuatu yang sudah mantap di dalam jiwanya, tetapi karena malée ngon ureuëng laén maka geukheun 200. Tapi meunyoe untuk peugah meuseujid nyoe adak hana ikhlas, na peue neukheun ju beuleu-leu lé. Ha, nyang gét lom peue neukheun beuleu-leu, neujok beuleu-leu dan beuikhlas nyang gét. Oh, nyoe Teungku ilong hana ikhlas keu meunyoe 200, nyang ikhlas keu 20. Hana peue neujok ju lé 200, nyang ikhlas untuk dudoe, meunteng meuseujid ju lé beuleu. Ha, singoh ikhlas keudroe. Nyan makna akhlak mi. Ya. Nyan contoh nyang lôn peugah nyan.